Anyemüyang Jisu achomang kihdi rangmüko, kihdi tenü anyemüyang asoba lile, abi achomang tsü, ih nengdang ih akükyü, ih akohtenü amütsau, ih ashangtenü adiu. Abi tsidi tiso Jisu Khrista neng tsü se. Ihsa dikeh bulu phache da ki bulu sore. Ihsa sore kela. Ihsa tu kela zenung ta tsüla aning maze chokchang la da ki bulu sore. USBLA Pastoral Refreshers Course. Date 5 to 11 ko chenge yo thapche ade chenge. 11 mungmungcho bobonye thapche pekya takulana thareke AM. Khüdu adikeh dangkhidangnangnung ade sanyarü ni kheba dithsanung. Anyüh mübüdikeh khisiki tsipa thanyangba keh thsanung. Asang mülang ching dangkhidangnangba Pastor Atsase Thangthur Baptist Lithro. Müyü Abüdongba Seng, Mister Mawali, Pastor, Singti Village. Münga sanyarü dangkhidangnang Mister Kichungdi, Pastor, Chingtor Baptist Lithro. Tharo Yulatsa Village Council Chairman tateyo. Thanye amüba nengse Mister Rongsen, Finance Secretary, USBLA. Keh Bible khinung Shakante, Pastor, Changchor Baptist Lithro. Keh khaku chicheh khenung Reverend M T, Executive Secretary, USBLA. Ihsa de khe banungba thapche hiroh-i sü linung. Tsingrangba jingte samicho mülang ching ihsa müchang dangkhidangnangre. Hallelujah. Au Tsingrang amüi, atsurü Jisu Khrista chomang, Anbü Amüsa nengla dangkhidangnangre wa nü lümcho thsang. Amen. Sangtam lila, nya apüm ti khütoi lu, la püm dilo. Akhudiba tsü nührü te chiri amüla chiri. Tunüo khangla, ihnü, atsiba la, all tsiba la, ih first term khüdu council chairman hiko. Hütsüri ih choba yangla loin tishe. Ih tishi ba to khangla, nü para azirü chakri te ya khangla, nü machap la tangchen lo, loin ti, amul ti le. Ihnü long the waklam ko, iba the shiko ta de le. Since more than 90 years ita be so ko, ta 80 years plus ita de. Abi long si thalam ko, de yo ko itsu. Ihnü lu che ta, lu su mung ji. Ta ih tu mak nye ihnü first deacon thsashi. Ihsa yangla, khode Christian Indian thsa ihnü deacon thsashi. Asi kyakuba, asi kyaku na ba, asi kyakuba, asi kyaku. Ih yo ba e. Ta ih ta na nye me yang yung kha yung ra ji le. Para Lazarus mütsa ta long ra pa. Ta sa ro de kya la. Yang la yang ni ih che she ihnü lang ko. Aya, ih, khüdenü Women Conference la, zire nang ihnü yu atsa atsa yonung, ihnü atongche keko. Thali anyu la tsü ihnü lamko, aya, Sangtam la pastor di, shibülung re nang ih atsa la ko le, ih tse khüdu le dusu yonung. It's the luckiest Sangtam de, among the village council chairman, Sangtam re ni la, it's the luckiest Sang, ih, atsiba kang la tsü, all kang tsü, women conference la, zeko, hila yu, ihnü yu tse khüdu ni yoko. Shang nü shang mümülichi. Ihrü khümchobo. Ihrü müwajüba. Ihrü khyang sami yochaba akang chichi lisohbang tsü. Nü Tsingrangba atsa, nü Tsingrangba amüi, achomang ko amüwanung shulüm. Nü khyang du anengse, atichi amülajü. Amüibong Tsingrang, hiba limih khyala, ihrü barangba nyümong athani utiza. Nyükhi ayung nü Tsingrangba nü ihrü tro, ihrü müi, ihrü khümcho, ihrü müwacho, ihrü nyicho sohcho shulüm. Nü khyang anengse, atichi amülajü. Johan 10:11 lanü 15. Ih sanyarü atsa, sanyarü atsanü samdi nengdang apu akang jüre, sü sanyarü mahro ta shishirü du abinü rangfüro ngunü samdi bejüba rangtsire. Hütsüde rangfü tsünü samdi tsü thwatsire ko arüh isohre. Shishirünü rangtsiba tsü abinü samdi tsü müi mühle. Tunüo abi shishirü khüdu du. Ih sanyarü atsa, aunü ih müdhe, ih müdhe ko ihnü au müdhechoroh-i, ihnü ih samdi müdhere ko arühnü ih müdhere, ih amüsa yu müso. Shikhe khüdulang, shikhe khüdula England lanü pastor anyüh. England lanü pastor anyüh weekend holiday. Nyükhi achangkalang akyasha mahla sabbatical leave roh-i. Mahla kangla nyümong thüre nyümong mükyela parali lala akyasha lithronü. Mama nü nye nü rukungko nü fa, nü shusha rukungko, nü mü rukungko wang, parali la wang, takhi lanü mahla fasting kya mahla, khüde nü resource center la baba anyisha wa ke barungba, nyümong thüre, nyümong mükya hita tsi sori. Müyurünü he sanyarü nü mahba. Ko hütsüba kyo kyo England la pastor anyüh arüh lithrolanü. Bekhyah akhi kyasha nengdang akyashang khyaba. Mükya khüdu adesü England chek ade country, independent country khüdu le Ireland. Hütsüla Scottish ko Ireland arüh tsü müshang, tsü sagude, hütsüla akyashang khyanungba. Mükya khüdu lang bachi. Lia lesha khüdu yang, anyüh tsü hütsüba müdüm, resort khüdu langba, anyüh pümba müdüm compound da alesha amüla pastures, zanli, amüla lichoko anyüh tsü nyübong tsunü hütsüba mükyalang licho. Ko hütsüba mükyalang de san mülung amüla khüdu. Hütsüba pastures, meadow, hütsüba zanli la tsü sanzadi, sandi tsü yangtsu yachoko tade. Sanzarü thezarü, sanyarü thezarü, kang thüre münga taro. Very young, adolescent, thezarü khüdu sanza abinü hakun yacho. Hütsüeko hiba pastor ba anyüh tsünü hiba sanyaba thezaba yangbarü ko abi te yocho. Nühnü Bible la nengsekhi mükyeba sü, "The Lord is my shepherd." Abüdongba tsü ih sanyarü. Abüdongba tsü ih sanyarü ko mümüdhede. Bible mümüdhe. Tsingrangba mümüdhechoba nyi thezarü khüdu. Hütsüeko Bible tsü abinü tunü mümüdhe hütsüeko hiba pastor ba anyüh tsünü hiba sanyaba thezaba te yore. Nü müyung zai da kimsa. Nyen, khüdu anyüh asam müyang münga nyen. Hütsüeko da cho. Pastor ba anyüh tsü yore de. The Lord is my shepherd. Abüdongba tsü ih sanyarü, ihsa limih la no. Abüdongba tsü ih sanyarü konü. Müyungza münga five fingers hütsüba tsü shikacho. Hütsüba tsü memorize, "The Lord is my shepherd. The Lord is my shepherd." Ko alede adinü khida yambong de nühnü tsü memorize ambo. Pastor ba anyüh tsünü hiba thezaba te tsü thalacho. Pastor ba anyüh tsü thalaba anyüh tsibi ko, chuti tambo. O yingka tunü hiba thezaba tsü saba licho. Sanya cha tsünü san tsü nya nü ya de tsü, hütsüba meadow. Hütsüba zanli la tsü abi tsü khalutinü saba licho. Tu khüta yo sü cho mümüdhe tange, khümüsuba parali la, ihsa lila ni postmortem, ui sare, hila ne ichi abi yo characters, fa, mo la di apüm check sa. Apüm free tange azaba tsü achi tsü ting, ting ta ye mo saba licho. Hütsüeko tsü khüta choba, adrong nyachirü mümüdhereba. Achangka la, yuva, tsingmüla da, de. Pastor ba anyüh la yuchicho, hiba sanyaba la sakole. Ba, anyüh yuchi. Akang abi tsü sade tsü abi pümfür tsü khüta licho, o tsingdhingreba. Arüh li mükyade tsü. Khüta saba licho, tu kyo kyo abi lula tsü tuwei khüta ko saba licho. De, apa apüm tsü shida ta ihrünü nyeka seba tsü ko answer the mystery. Nyeka nü yonung mükohba tsü abi ki khalina müyungza, müyungza müngade tsü yamrü daba mülechiba. Apa apüm shida atsaba tu müle cardiac arrest adına heart de sabo sabo. Müyung khaulo mütsü ta yambo müsaba lichoe. Konü arüh khyang tsü ba report tsü. Anyüh tsünü atsaba report. Hütsü miba pastor ba anyüh tsü yore, atsaba tu ba tu amütsü anyüh. Abinü Tsingrangba müdheko. Tsingrangba tsü abi sanyareba tsü abinü tsülanü testify thsako ko abi akümcho ko ko hiba pastor ba anyüh tsünü. Adi chairman ba yoba roh-i tsü, the impact ihsa sanyarüti yangdong la müyurü social changes, spiritual changes, reform thsanung apüm tsü yocho roh-i tsü yanglala. Hila chairman ba yonye diubar nyümong la ih pastor ba yo sanza ma. Yangka yang li yang sasa ba kiu tata de la abi tsü imicha ko itsü abi ko bi nyechi. Ko nyechi. Ta Tsingrangba mübüde la ihsa chairman ba tsü yo sanza cho. Nyechi ko sanza cho. Ya ba ba ko. Public müyurü ko san. Hütsüeko, chanirüti ihsa sanyarüti chah impact. Doctor Alam, Principal Chambon, ko Doctor Bise, sürü anyüh apri ko si chunga, nührü khyang khütang tsü mo ko cho, künyangsehreba, imi khütang mo ko. Gandhi nung nührü la mübüye, lachi la yo de amo ko. Hütsüeko chingi hiba roba khunü ihsa sanyarüti impact. Lang amülichiba khütula nüto lamula khelimili thsaba tsile ba longdere. Ko hiba ba nü lichola nü yangdong la ko council de, yali yangsarü de, master de, public de, nü yo relation ala strength thsa amüwanung ba. Nyümong khüdu, ko khunta khüdu ba nü liba sanyaba khyang impact. Amülichi khüdu chakhangla. Ihsa, kang khüdu la nü dikehbo, pastor atsa se kang yare, kang thar lichola dikeh. Tsülarü adünü, achangba adünü, longdi se sanu kole, holoba pastor, kang chota kwe. Hütsüla dikehbo, kang yare. Pastor, dikehcho kang yare. Ko Isro cho nü minü kang yare, mi khüdu müshiba kang mükibo münga tharo la pastor da ba. Difference ti, ko chenye ihsa ila, no ihsa lang thar kusa isho no karo. Hütsüeko chenye ihsa, lichodi yang, palu lichodi yang. Amülichi apa. Sandi nünü kangba tsü yang azaoba la, azaoba licho tsü mono tsikütu de liba. Mono tsikütu liba la nü hajar thebe liba. Izarü chimong roh-i tsü la hajar thebe cho liba. Hiri abe micha sanya bombo de ne. Hütsüeko baba müyurü khyang impact khüdu nü chanungba derdi diche. Anyüuba la. Anyüuba la. John 10 verse 1 ade tsülarü sangkibo hütsüba tsü the borrowed shadow of Psalms 23. Nengsekhi mükheba asang la zeba hütsüba mükamba tsü hiro reflect thsa hirobo. Papa la dile yangthsarü David tsü sanyarü thsacho tsü sanyaba mo David tsü empire amüla micha yangi yangthsarü royal family khüdu thsa abi tsü licho tsü. Abi nü minü yangthsarü khüdu thsange. Ih yangthsarü khüdu thsange, ih micha sanyarü khüdu lile ko tsü. Abüdongba tsü sanyarü. Ih tsü abi yo san. Ko abinü ih nyarü cho. Israel nü micha hitoi micha hechi yangthsa thsange David nü yore Abüdongba tsü ih sanyarü ko ih tsü abi yo sanyarü ko. Personal affiliation, personal relationship, intimate relationship. Hütsüba tsü David nü tsü. Hütsüba reflection ba tsü chenye ihsa nü Abüdongba Jisu Khrista tu re. Ihnü chenye la nührü te interest müthsa. Ko interest müthsaba tsü. High criticism, rejection, scholarly parsing, textual criticism, theological criticism, it is the issue we read. They very devotedly, devotionally. Ade yoshore se, it is a high class theological issues. Tai hütsüba yola ihnü mürore tanye, I just want to draw your attention in a very devotion and a very life application experiential journey as a pastor. Pastor khüdu yo ihsa apüm tsü, hütsü lile. Sanyaba jingila kang müjümüsha sanya nürunge, hiri Bible tsü ihnü münyichiko kangchoba. Ko hila san, ni seki müteba sa arüh khütlang kharo. Hütsü achasho mii chahnü mütiki khang. Ta David la hütsü apüm tiki kangchoba ko, nü chah i chah ihsa chah la hütsüba tsü tiki kangchoba ihsanü ngure. Ihnü sanyarü atsa nengdang khütobi tsiyonung amukaruna. Hütsü tobi i nengdang experience the three topic. Thali, thali kang mükemüsha sanyaba yo ihnü azüli ihnü tsü yo. Bible la. Bible la for your information, nührü münü tsü wo kemüma. Sheep, san ko yoba tsü, tsipa yerere ni bibichi. 180 times sheep. Tsipa kürü bibichi ni Bible la clear. Ko ni tsü khüta bicho kono Bible translation tsü ihnü English nü sheep type tsü ko ihsa chinge kuku tsü. Sheep ko bichi ko Old Testament. Lipo lanü misha kyuta shila tsü. Tsü yoba tsü clear sheep usage ba tsü 180 times in locate tsü. Lamb, sanza. Hütsü ihnü locate thsanungba ihnü hiba nengsekhi mükyüba sanza, hütsü tingya de type thsaba tingkhala. 160 times Bible la tsipa rore bi sanza ko bichi. Asangba la sanyarü, shepherd. Kala hiri ba micha sanyarü di lirko shepherd tsü khütoi zirko kuku tsü, tsü system la tsü na tingya tsü. 100 exactly 80 times tsü sanyarü di la tsü ihnü tsü locate thsashi. Bible la hiri apüm ihsa apüm micha, apüm micha hiri chief minister state la. Political heads, constitutional heads, governor chah nü bibiba, peon chowkidar ba dashi ihsa, iyo san, iyo san, ihsa iyo san, iyo. Hütsüeko, Johan, Johan, ihsa hiba, Johan la. A true leader leads from the front. Sanyarü, mülang nührü khüdu tsü, be kula hitare he ko be ku tsini, a true leadership. Ihnü, waka khüdu, Oswald J. Sanders, nü kiko ne. Spiritual leadership. Spiritual leadership la ihnü book review thsacho. Book review thsade, principle. Ko hiba tsü spiritual leadership tsü hiba hi tsü ihnü nengsekhi mükyüba sa quote thsanü, ko John Gray tsü quote thsanü, book review thsa. Oswald J. Sanders spiritual leadership, spiritual, loving pastor experience. Ihnü hütsüba tsü iyo life, nengsekhi mükyüba sa ko hütsüba book. Hütsü tsü refer thsa, iya kang tsü khüta, iya kang usuro la liro. I pastor khüdu mücho hütsüba teaching di la liro. Ihnü hütsü tsü thing nü wüde tsü. Hütsüba book review tsü ihnü loi prayerfully, minutely. Hütsü thing ko ihnü hütsüba iyo book review submission. Main ba tsü principle, principle Doctor Houghton, science la de. Abi tsü New Zealand la chakang sa. Abinü textual criticism müzung thing. Academic criticism, tangi life application. Hütsüba ko kunü, how do you relate to your life? Hütsüba zinde, I'm as a shepherd. I sanyarü khüdu ko ihnü nengsekhi mükyüba sa de Oswald J. Sanders yo de review de. Doctor Houghton nü, abi yo marking tsü excellent. Ko hütsüba kangde thali, hütsüba book review tsü, ihrü apüm students ni jede. Doctor Houghton, itsa leba ihnü yonyeba, the life application apply thsachoba, ihnü si thsachoba, tunü iyo, ihnü academic da weak. Tangi sü ihnü tsü yo. Doctor Houghton. Nührü ihnü pastor te robam nü kole mah pastor te sa robam nü tangi life application cheba. Chenge, imdiba nü cheba hilanü ihnü mii khüta nyichore. As a leader, a foreigner, New Zealander, principal khüta tangi abi yong. Nü kang sanyarü ko nünü, hütsüba cha alake khüdu, Psalms 23 yo life application yo de, imi amüwanung khüta nguko ba, ide yu kya khüdu. Class la ida, comments khüdu chon. Ko hütsü i nengdang i lasih la hütsüba tsü lede chotaba tsü hütsü khüdu lile. Ihsa sanyarü, ih mii nü sanyarü ko, ihsa sanyarü mah. Ihnü sanyarü jingila nü, sanyarü chosi mütu, tangi spiritually ihsa sanyarü khüdu. Ini example khüdu ko sanyarü, ihsa apüm adela khangdi khangko. Ta yangdong lala, akudi le irila dashi misü khütang kangcho-e. Misü khütang kangcho. Ihsa lila san tsü khütang mütsile ta, misü tsüla khütang kangchi licho tsü, misü khütang kangcho tsü. Ihrü uwa tsü ashirü chümüre, 1895 hitala surochoba ihrü uwa tsü. Ihrü uwa tsü 1895 hitala surocho. Hütsüko chümünyi tsüri ko abi tsü kensa yo shümüle khacho. Ko abinü eba aba tsü mükidi, ihsa cho müyuchiba tsü chümürü khüdu thsacho. Hütsüko abi kuthiba khütang tu Tsingrangba khyücho, Tsingrangba te yinung tikehchoba. Hütsüko abinü kanglungrü khütang müicho ko ihrü jünirü adhrerü taku thüre linge. Ihnü sü uwanü müibarü khütang müicho misüti tsü kanglungrü tsü. Hütsüko lunga wünung ko abi yangku. Ko yangku tsü amüla shamüsha tsü khüdu kheuchola, shumünye kheuchola, müngucho mümüdhecho. Ko hütsüla tsü abi yangku tsü akangla müsücho. Ro, ro, akhanü la dirübai. Ki kunda anya sala tingchoe. I'm not exaggerating. Ko tsü kimi tingba yangku, ko tünü kyachoba. Akhanü la dichoba he. Prasa choba ma. Hütsüla tsü lunang ba balong de tsü hang tsü ama ihsa ben müdhema, hang müdhema do. Hang du, roba, chesaba. Ayümü yümü nga nga, yangku la tsü hiba longnung. Ango anyanya ma to tsingse, baba la la, uwa ni izo, rong, ihsa misü timünung rong. Crown la to, to ma ye kyo tsü crown la ma ko, misü tsü, yare re thanyanya ye kyo de, tangi uwa ni. Hey, kumu la, chubung la, anya la, ani nü tsijecho, misü mi ne. Ama ihsa turi ta tsibo ma to, nührü nyere kar mi tsile ano ihsa sabore la mi. Chubung la, kumu la, anya la, hey, ina rongcho. Misü tsü yarübai ko hita tüme. Nührünü arüh yo character di, nang kuze tanung, ko la nang kuze tata. Ihsa yo attention yiro, ama nyere kar ni mi müdhenung ko. Ani nü tsiji de tsü ma, nü ya no, anang kuze tanung, ko la anang kuze tata la ko, shangro rübai. Ko la uwa yangku tsü hamdhema, uwa yangku tsü müyanung number one. Awa müyashi. Yangku müyanung ko anyüba ta uwa nü aku tsü, ita to kuja nü misü kya de. Ri, ri tso müyanung. Tunüo akhanü, oi, ki cho ki ji ma mütsarü tsü, müsüpse rübai, oh. Chiki müyeba mitsü rübai de. Ihsa müya de, apu müya de onü nü. Nü bala müsüp de nü müya de, müya de nü. Ihsa sibi, mitu ma wünü. Ihsa fala mi mitsürü. Ko misü nü tsü kerare müyarare. Ko tsü uwa nü tsü ta to kuchi ya nü misü kya ko la kumu la, chubung la, anya la, sü robo. Tra, tra müyaba. Aha nü müya che je bo. Chu, chu le, atsi je misü müle, ga da ne. Ako la ko la uwa tsü nü da le. Ile itwa nü choi. Nü usü chanya la misü kya kusa so ba tse ye. Ini yongyuba ta tsü, the attachment between the cow and the owner. Misü khyang abüdong amma anyeka la achingki la. Ko hütsüba tsü robo, hamding rüba rü, hamding kong la müya müsürba. Apa misü tsang la ta kyu ju ding rüba, müro rüma do. Kumu la nya mo chumu la jo tsü ina, ma, nü tsü mo rüba. Kanglungrü khüdu anbü müziba kanglungrü khüdu mii aja amü müdhe khang. You as a shepherd. Nü sanyarü khüdu, ihsa sanyarü khüdu. Ihsa san nü ihsa mümüdhenung tsü, ihsa tula li. Hütsüko hütsüba responsibility. Hütsüba responsibility tsü ihsanü, hütsü ihsanü nyichinungba tsü khütang da adrong de tsai. Ata tsü yongyuba tsü mütsaba mümütsa, that doesn't mean, that doesn't care, we don't care. Tangi the sending power. Hümchiba amü, ha hümchiba. Amüchakiba sending power, perfume ba tsü misünü hümchire. Ko münga tharo tangi da hümnung ko ba ko, hütsüba attachment tsü khütang lile, hütsüko sanyarü ki nührü te challenge sanyaba, ihsa sanyarü te challenge sanyaba. Ihsa yo relational, the fellowship between the shepherd and the sheep. Chünye san lang yali. Ihsa san lang yali. Ko tsüba san lang yaliba tsü, one is white sheep and other is black sheep. Ihsa tabila san color anyü lile, athu khüdu lile anyü lile. Hiba anyüba tsü ihsa müdheba tsü hiba anyü tsü nü ronungba ihsa khyang tase. Adrongbi ihsa lithro la, yangdongdi la. Ihsa te tsü mükeh khangla ihsanü arüh te relation khüta mütsare, mükehtare. Tanyang sanyarüti, ihsa sünü ihsa khyang complain jüro, ihsa te complain jüro, ihsa te mükehro, arüh tsü ihsa anda tsunoro. Arüh chahnü ihsa anda nozanü, sanyarüti. Tsüko, khüi tsü white sheep o, khüi tsü black sheep o, ihsa apümnü müdhenungba tsü khüta tsü. Ihnü sü mükap chire, müko chire tangi, a shepherd should have an integrity. Yuje tsü tsü, yuje la yanungba tsü khütang mükap sohnyüre. Ayuchirü adrongnü müthotu müthonung kohle, ihnü yu khüdu yonyüre. Yu khüdu ko ihnü tsü kohchi ko, ihnü tsü sitsa koba yu tsü mah. Tangi, Kohima la pastor wüba asangbi tsinü itsa tsü li. Asangbi. Pastor wüba bade. Number one. 1995 la wücho tsü hitade, poisa khilimili khütang di shongba da mülung yo nürnü. Tsi chingi ihnü 1000 yuji khangla next week la ihnü 2000 jüroba. Ama, 10000 jü khangla müyurü benü ihnü 20,000 jüroba. 1991, 2, 3, 4, 5, and 2000 tashi tsüba, poisa khili tsü ai mel choi. Sanyarüti adrong tsü la khülung wüko. Sanyarüti, hila khürü bamnung kohle, khürü bamnung kohle. Sanyarüti adrong tsü la tsü tuko ko. Chanirüti. Wüko, hütsüba, kang bam khabade, deacon khüdu nüde, ei, pastor ba. Ihsa lithro khütang ilamre ko. Ihsa lithro khütang chongchare ko, ihsa le. Tsi tsü kya yocho. Ya, hajar adrong müyonung müngaro, thürero yonung ko hütsüba. Hütsü thali ro ko, ihsa singdi la yonung. Tsüko, ihsa le tsü ko. Deacon, müyani le mükeng tsü sa, hütsü black money ko, hütsü ko yuchi. Pare ki yuchi ko. Hütsüko hütsüba tsü mümüdhere ba tsü mü. Yai, tsü lirü. Tsi tsü le sünü tsi mütsacho. Ha thüre nü mükya mükya nü yere kangnung sünü mükangnyero. Khütang kangnyele tangi. Ihsa müyurü bidi, ihsa image, ihsa trapri tsatri kuri tsü mütsingchi, müsachi, yanü. Anyüba tsü tsü. Atarü khüdu, khütang atsisa, khütang tsi business thsaba atarü khüdu. Paper la tsü, hiroh-i tsü, tsü, adero hi A4 size ba legal paper la tsü, oi, tsü cha chungko, draft cha chungko. Khütang tsü cha ko, ko, hütsüba tsü adela. Ihnü lithro tsi 7000. 10% sangi, 20% sangi, imsi chang bai de. Cho müku 10% or 20%. Hengi ihnü chanung. Nü kya. Hütsüko hütsüba interest nü tsung. Ko hiba tsi tsü chaba tsü lakh khüdu. Hütsü interest ba tsü blank yu bicha ko hi. Ha, pastor ba sign sa. Ko yo ajincho tsü nü kya. Ihnü yoji ifa. Tsinü khütang khingyere. Tsi khütang mükyare, sünü tsi kingro müki. Tangi ihnü i lithro müitsu, ihsa nyarü. Ko hiri tsü ihsa nzadi kiu chapa tsi tsi hiri. Ihnü tsü müichi. Hai, kiu chirba mar, nü lirü garü bai. Nü kuthsi jingki tsarü bai re. Tangi ifa to, ihnü hila, ihnü müichi. Khüta mükünya zi, nünü ite mükünya, tatu, ite mükünya ba la ihsa di khüde 1000 lile ihnü tsü mükiuchi. Ihnü hütsü, chanilar ke hütsü ikha. Ihnü kochicho mükochicho ihnü müyore, tsü Tsingrangba yo proba. Achangkala, achangkala atali hitari yu tsü adrong mimi, ta election amünyi ro Pastor di mi yonyere iba yu. Pastor di mi yonyere. Ihsa pastor di kuyang kumüsi da. Amoli yong da. Chinili yong na kuna. Chairman normal jaba jaba, sansa di normal jaba da. Candidate la tu yo alignment la na. Ihsa khyang adro aru ku choro ba da la. Ihnü tsü mükhechore. Ihnü tsü mükhechore. I Bible translation zikanü Shillong la pümde. Ihrü ta hila pümde yuzili. Iyo sanzanü. Iyo sanzanü. Tsi dongmanü. Tuta 1000 2000 ora. 2000 saya. Nü yo yo phone sa yo zato ihrü ta. Shillong la translation sa pümde. Anyi zila. Candidate ji jo. Azar kya che hamseli de mo na. 1000 2000 nü ihrü ta müdele. Chako. Khüta nü yo zo. Thase na. Tebi. Em tsü ihrü yo bije bije ko e. Nünü chincho mama dong ma. Ada nü chacho bai. Ama ama la izi misi khüta ma kyang ko ihnü ta khida na ye. Tanü dangkhidangnangba yaba khanglang, hütsüba nyitsarünü tsi phongbiba ihrü kula tsürang jüba. Michang tsürang jüba ihrü ku trapürübai. Kuzang imi numa mi mena tu, ai, trap yarübai. Imüsi mi pap pap chüro shilung laibo. Imüsi mi thatho chüro Jisu robai. Jisu ba, suroba tsüngseba, dade, tsitsa ade chüdi cha. Tsitsa cha. Mükyanung. Si ihsa sanzai, mükyanung. Yibi chani. Jünirüti, election amünyi lile, atsa tsü khütang ronung. Adesü adrong lile, ihnü müyonung, alaki khütang lile. Müyonung, dangya, hütsüri atsa tsü yaronung. Hütsüri nü khürüti yoba tsü, election mükya kuthsi ba kamura di yang, chairman di, nurse yang lile ba, pastor di, taji shina. Pastor di taji shi. Nünü tsiji yang la jang, trong. Hizu ki wujang, künyangse. Bekhyah bala, lak mi jang, jang. Künyangse re jaba ta. Election bekhyah la la, nü bu tsiji ye tsü amüsa lang sanung. Arüh ki yo kang jünung. Ihsa la, nü la jürüm ihsa chairman. Abinü amüi pastor müi cho kutsa liba kyang ya ya. Ana, ihrü la khütang ida rashi, nü la khütang ya hila pa, palum re ko. Song ki li. Sika tu jing ya ta tai sanung. Election bekhyah. Hütsüeko ade September choi la nü, February election müthenda shi, yani lümba, song ki yongba tsita shi. Bekhyah bala thangshi khyapung thangshi. Hütsüeko, yani yang sarki, nührü minü tsü kichire. Ko ihsa pastor di sü, sanye sü, ihsa yaji sü, kham kham yanüba ihsa nü. Mükhamnung. Achangka sü as a shepherd. Ahi thare, arüh thare ki, arüh thare sangla tsü, thingdire. Yujeba sanyarünü abi santi, pehjü mütsire. Santi ninü abi akang jüre yole. Santi ninü abi akang jüre khüta akang jüro. 1952, 1957 la ihsa lila situation khüta mütsacho. Ihrü sü müsüro ida turünü chomüshiba first hand information. Assam Police tinü, Assam Rifle nü, Assam Regiment nü ihsa lila chongchaba, ihsa lungka area, yuki turü ini mama dena, I'm sorry, ini yuki mi. Ta char area, lungkem area tinü tsiza müde yonü diyor. Anyi mi nü makın shi, ihrü shepüm tabi jü jü pa. Fara, shi anyi ya sa, ya shi manga thoro liba ta. Alkatara ru tsana tabo, pidi chota. Khingkurü zarü kubede choro mütsa, ihrü yangla Assam bi tabi jü, ihrü yangla la. Ko, ihrü uwa tsü, hütsüta le tsü, Raju bi uli cho. Hütsüeko ihrü kula michang a kutsarang de chwe. Ihrü kula 1955 ko. Ihrü kula michang adiuba tsarang jaba shia bamri ri tabi ko. Khingkurü zarü la adrong, vila nü zarü za doko ko. Vila roba, vila, cho kitchen ye rang nü. Sisa sangka luka sum kudila ye rang ra choba. Athera ngumütsa imung khüdula sabai hinü sabo, imung asangba. Sabai nü hamna kinü la choba yo ayinü zü yishi sa cho imung khüdula zü atiki choba. Ko sürü zü khingkurü zarü alim za choba shang khüdu. Hütsüeko 56 kangla ihrü yangrümi nü charla grouping, concentrated camp la müdhe chwe, kang müyezaka. Hütsüeko 1955 kang, 1955 kang, ihrü yangla, atsongrü sanü, pastor sanü, ahorü nü rocho. Ahorü, chongtia la. Hütsüeko situation khütang mütsa 54 la nü rocho, 55 kang abi khyang tsü pastoral license chocho. Hütsü khyüchoba lide, ba situation tikehcho, mütsa, ihrü yang tsü, ri ush Assam bi tate, ihrü yang ra, ba kang ba rangzi bi ko. Ta pastor ba nü dong shicho. I, chongle ya di yang roba tsü, santi kangnungba, santi nengdang i kang chanungba, santi yanungba i rochwe. Hütsüeko ihnü mütsinung. Ihnü mütsinung ko. Abi müling ihrü chongle di yang di yang. Nyümong taku thre abi müling yangla pümchwe. Yangla nü müshichi. Jünirüti. Sanyarü khüdu. Santi nengdang abi akang jüreba model ihnü hiba pastor shanü yichochwe. Ko hiba ihsa yuje tsatsa. Jünirüti. Chenye sheshirü pastor te ronglile. Ko nüte yoruba mah. Limih yo yoruba. Kuthsi nengdang, status nengdang, positions nengdang, recognition nengdang pastor te ronglile. Tanye self humility. Palu jajang azi kya kama ko hütsü model tsü. I palu ihrü sisa müdhe mah ta, ihnü rü lang nührü. Nyümong münga thro intensive nührü te thala to tsingyu nührü mo tsabo. Arühnü ali tsang kanü nührü jing tsado joko mah. Wang. Nü lithro la wang, nü santi jing tsado. Jünirüti. Hütsüba tsü sanyarü nguchiko santi nengdang akang jüba yore. Santi, sanyarünü santi tsü Name after name. Neng khüdu khangla aneng müdhenung thsatare. Ashibülung kula ihnü adrongbi nyitsarü, aya, nyitsarü adrong rokoba. Head count thsare, atha. Tai ihnü adrong yo experience yore face count thsare. Oh, thsali mürochi. Oh, shapin müro mah. Oh, jini imsü müro. Hitoi sü ben atha mah tsü, ihnü, ya lümdiba, tsirong seba tsü, abi müzi. Ihnü ate dinü nührü, abi in one go ihnü, hütsüba tsü capture thsare. Capture thsanung mükabre. Kohima la lide, i kürong bekhyah ta hila, Santaro gari tsiyo shi shwe, ayo ila, ler yang sünge sünge, two wheeler ki. Abi sü memory khütang strong e, ibi liba yang sünge sü, ihnü mükhel, abinü sü mükhel. Santaro ti yo gari number apüm lümkehnung mükap thiba. Ihsa khüdu thsaje. Abi sü ya müdhedongle. Ihnü sü Santaro ti gari cho Kohima la liba. Apüm sü memorize thsanung mükap thiba. Ko colony jaga jaga gari asiri asiri la lire la lire ba yonung mükap thiba nyitsarü khüdu thsaje. In a sense, atüza. Achangka example, hütsüba ko hütsüba sako pastor. Ihrü yola hütsüba pastor ba. Ihrü uwa ya mamba khangla dinü. Khrista khechoba, Budhbar, Honibar, Deobar, ashibülung müdhecho. Register ihnü müyoba ta ihnü müdhela ihnü that is the living testimony. Ihrü uwa nü ihnü khütang kakhingnü yore, itwanü ta kakhingnü yore. Ashibülung müdhecho. Oh, this ashibülung müdhe. Tanye bekhyah bekhyah la müyü müro, za cham rung khütang tsade tsü. Khütang kyaba kheba lungro. Wa nye lungde le ise nyibi la ashi jang lung tsaro. Nye zü tuba mi ne za ngu ta shi wa ya je wa ire te wa nye la, mükyu ying la. Zü nye zü zü tu nye thatha nye za e pa müdhe la zü me ro ya je ko ma ba lungde ta shi lung tsaro. Kabila apa mü ko mü ro za shi lung ma. Khütang rare occasion. Hitade ihrü yola ihrü pastor ba. Ko ihrü yade yangla minü ihrü kutsü lang chap lile. Ko ashibülung ku ko lang chap la ihrü ku ko hütsü ku ko pastor ku. Hüla ashibülung ta shi de ihrü pastor ba. Ahora sa pastor Bible tsü halila müchap. Halila müchap ki tsü nü nü, o ki tsü rong ko la ihrü tari la tsü aho yu nü. Uko, uko ba de tsü ika re tsü aho yu nü, ika. Ika. Tuiba ashibülung mürocho ta müyoche. Tu thsanung ashibülung mürocho müyoche. Tanye abinü yoba language was the language, the approach to our sheep. Nü afa müku müro mah, ifa nü je afa mütsarü mah. Ifa nü je tsana le a cho. Language the pastoral language. Tsana le a afa mütsarü mah. Ko la tari la te mütsarü. Tapdabani, dangkhidangnang kihcham. Nyungba bala rona, makamna sa mayo. Dangkhidangnang kihcham bala rona nichi. Aya. Ipai wanye chodar ba cho. Ije ma ba cho kinchi. Hütsüeko pastoral eye. Pastoral yo IQ. Spiritual eye. Spiritual IQ tsü ihsa sharp ano tsaba. Ihnü iba sanyaba chahnü ihnü lichocho. Hütsüeko ihsa sanyagi apüm Tsingrangba-nü ihsa khyang müwajüng, nü dikehba la nü santi tsü müküp nü thing sanyarü tsü thsang. Khrista modu sanyarü khunü kehchehchore Tsingrangba-nü müwajüng.